olen kohal. Ja mingi plõhna tuleb, siis ma olen, ta aitab seda ruudu teha vähemalt pärast. Sest tal ei ole esimesi jalgsi. Ta saab esimesi jalgsi läbida. Tal ei ole. Kaks aastat juba ja me taha nagu kaksid juuid. No, kõik istusid, on hea päev. Märkesite meile, et siis gruppis kõik laamasid ära. Ja. Ei, ma mõtlen sel, kus oli see veel üks laes allakolevist. Kus olid meie omad. See ees ka koolin olid. Kus nii Joel kui Pei loola kõik kõik laamasid ja istusid ära. Nüüd Amerikad rikkides. Ei, ma ei näe nagu mõõd. Kümnes. Super, super. Ja mina mõtled, et on ilusad. Jumal ilusad ilmad. Mine räägi kõige. Väga ilusad ilmad. Ma magaksin ja on üldse samal läbi. Minä mä kaksi yhdessä aastaa. On! Mitä?